Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos un di menernan cu un tempo tabata grandi, tabata grandi den nos mundo di taekwondo. Nos ta referiendo na Stuart Smith, cu den un campeonato panamericano juvenil el a saca medaya di bronce por poco, pasobra un tiki mas suerte lo lo bay cu oro tambe e aña ey. E nos lo bay tin awe den Time Out. Laga nos bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Stuart Smith. Televidente danki pa keda hunto ku nos nos hunto ku señor Stuart Smith. Stuart, bon tardi. Kon bai? Bon danki hermano. Tende, bo ta coach awor akinan, bo ta entrenador awor akinan na na Impact Taekwondo. Konta nos, Korekto. kon ta bayendo? El ta bayendo bon. Dunando les na muchanan, dunando di tiki di mi experiencia bek na muchanan, e ta bayendo bon. E ta un, e ta e ta diferente. E kiko, kiko bo ta purba hinka of kiko ta lo mas importante bo ta purba hinka den e muchanan? Mas tanto mi experiencianan mes, dus mane dor cu mi ta ta riba un nivel basta halto y tog mi ta purba di siña nan den situacionnan kiko por pasa, kiko nan mester kiko nan mester haci of con nan por los e op mas miho y cu splicando nan tambe cu train ta hopi importante pasobra mas hopi bo train mas hopi bo por haci. Bo sa. Hasta cu ta seis minuut bo ta bringando pero mas bo train mas condicion bo tin mas bo por lever uit. Sigur sigur. Wak, konta un rato ken ta Stuart Smith? Pasobra mi ke sa ku poko di mucha yòn ei no sa ken bo ta eksaktamente pasobra bo tabata grandi, bo ta grandi ainda semana ta. Si. Well, Stuart Smith ta, ya, e ta un atleta di taekwondo ku a dediká su mes na skol, na na trabou na taekwondo. M'a haña, m'a saka hopi resultado pa Aruba. Mi tata m'a bringa den klas di menos ochenta, mas di ochenta. Mi tin, si mi no ta era, un medaya di Suramerikano plata, dos di brons, dus diferente weganan. Mi tin un un Centroamericano del Caribe, mi tin, mi ta kere si ta era, sinku medaya Panamericano, dos brons hubenil i mi tin kuater adulto hubenil. M'a klasifiká pa weganan Panamericano dos bia i un tempu mi ta rankeá kasi mi ta kere top dies di mundu. Wow, wow, ta basta leu pa yega hermano. Bo tin basta, bo tin un, manera ta bisa, un bagashi basta pisá. Si. Tende, awor bo ta ku Impact Taekwondo. Kon bo ta mira esaki? Korekto. Kiko ta challenge pa bo den Impact Taekwondo? E challenge ta pa hisa e nivel di e muchanan. Laga nan komprondé ku un training no ta sufisiente, dos, tres, kuater ta sufisiente. Ku mas nan train, mas nan ta mehorá i mas nan por bai dilanti. Bo ta haya muchanan ta kaptando lokual e mensahe ku bo ta mandando pa nan? Poko poko. Poko poko pasobra ami ya dor ku e nivel unda mi a keda ta ta un nivel basta haltu i bo mester break it down pa nan pa nan por yega na nivel ei. Pero si nan ta kaptando e kos ta bayendo mas kon kos ta bayendo kon ami lo kier e bai mi no bisa. Ok, kuantu tempu bo tin ku Impact? Well, bo sa Impact e ta mane e train e hoofdtrainer di Impact ta Monica Pimentel tambe un di nos gran atletanan. I semper nos ta keda den komunikashon i semper ta un bai bin bai bin mi ta yuda e aki aya dus pero awor si ta mas frekuentemente. Bo a mira progreso? Bo ta mirando progreso den e muchanan awor ku bo ta ei fiho ku Impact? Si, e grupo ku mi tin si, si. Kiko, na unda bo a mira progreso? Dus mi ta wak ku manera nan ta e seshonnan di ban bisa Di referencia nan ta nan ta wantando e mas. Ora nos hasi ban bisa skol di kombate si ta manda un chesdos rond, nan ta wantando e rondnan mas. Dus bo ta wak ku nan nan tekniknan a bira mihó, nan ta komprendiendo mas kon pa los op e sòmnan tambe. Dus si ta bini bon. Awor wak e muchanan, bo sa tur mucha, mucha ta bini un spons. Loke bo hinka den bo ta saka. Bo hinka malo aden bo ta saka malo afó. Hinka bon aden bo ta saka bon afó. Bo ta riparando e den e reakshon di e muchanan ku nan ta sinti nan, ey, nos por yega leu ku e manera aki? Sí, sí, pasobra tin nan mes ta puntra mi pa extra training tambe. Dus nan kier ègt manera, dus fuera ku nan ta train e dianan normal, nan kier extra training tambe. Cual ta posibel y nan mi tin un grupo chikito cu mi ta cu mi ta bezig cu nan tambe pero ya ta hangt eraf tambe fen mi rooster di trabou. Ok. Televidente, laga nos bai un cortico sin nos bek nos tin mas cu Stuart Smith. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Stuart Smith. Stuart, kiko segun bo lo mester ser hasi pa pone taekwondo bek kaminda ku e tabata? Taekwondo bek na top. Ya, mi pensamentonan personal, mi ta kere lo mester tin un trainer internashonal pa bin na Aruba i asina ei por lanta e nivel di e muchanan. Aunke ku Aruba tin trainernan nashonal, di seleccion, pero si nos tin un trainer di afo cu ta e ta neutral, dus e ta train tur e muchanan, e por hisa tur na nivel, esey lo ta hopi importante. Papi su palabra hopi hopi significante, neutral. Pasobra y esey un hende djafo ta mas neutral cu un hende djaki den di cas, bo comprende? Correcto. Y no tampoco un trainer cu cu Conoce, dus tin conocimento di e, como ta bisa, di cua scol tin kinan. Un trainer cu e tin su nivel, pero cu e ta bin y nan por djis, como bisa, cuminsa fe zero y hisa muchanan. Paso tin trainernan cu conoce, ah no, mi conoce e trainer di Tiger Taekwondo, mi conoce e trainer di, di Brasil Taekwondo y e no ta bay asina, e ta bay eigenlijk mas tanto, mas tanto pa, Como bisa, un centrale, un centrale tene cu djis por hisa full e nivel sin tuma banda aki aya. Mas tanto mi ta kere. Wak, e ultimo entrenador internacional den mi, de cu nos a mira, cu tabata un dje mehor, segun mi mehor cu mi a ama mira sigur, ta Julio, Julio Cesar, cu awor aki ta na Mexico. Y mi sa cu tin gana di bin Aruba, pero Julio bira grandisimo na Mexico, bo sa esey. Sí, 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 no, Julio el a, o sea, cosa cu mane, mane mi a ta splica, e wiel a word crea caba, bo djis tin cu volg e, e direccion di e wiel, y locual cu el a laga si nos a sigui cosecha, holo, no, pasobra nos a yega leu, e base cu el a duna nos, nos a yega leu cu esey, pero mester a sigui lanta esunnan tras di nos. Y si no, si no a bay full e manera corecto. Bo sa falta di vision mi ta haya dado momento. Falta di vision di nos banda di Aruba pasobra cu ora bo haya un tipo di hendenan ey mi ta comprende cu tin cu ta fastioso, tin cu tin hopi kier of tin cu ta wak pero nan ta haciendo nan trabou riba un nivel profesional y ta asina nos mester mira no no bay riba algo personal bay riba e nivel profesional. E ta bon of e no ta bon? Bo sa, bo ta comprende kico mi ke men? Y el a demostra cu e ta bon pasobra den un Tempo corto, nos tabata tin cuanto hende ta train den seleccion? 30? Sí. El a zorg pa nos pone pone Aruba riba mapa eigenlijk. Juist. Si bo wak si bo wak e bon. Den den mi experiencia. Pasobra nos ta conoci, pero nos ta conoci manera un pais fuerte. Juist. Nos ta conoci mas tanto manera un pais, bo sa manera, ok. Y el a door cu su su um su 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 input den den nos a pone nos ta unda nos ta awor aki. Wow, wow, increíbel. Um, hermano, bo, cha, bo, bo, bo reto no ta fácil, ¿no? Bo sa esei? No, no. Pero tin suficiente, tin suficiente um, evento pa, pa, pa taekwondo aki na Aruba awor aki? Bo sa, tin, nos ta, nan ta biniendo ku un kampamento ku un atleta hopi grandi, Damian Villa, ku ta bin Aruba hasi un evento akinan. E ta bai ta manda un trainings camp plus tambe un un torneo internashonal. Esei ta un torneo hopi grandi i esei ta bai ta, si mi no era, na mei, si mi no ta era. Ah, es un liteo. Pero es un liteo, korekto. Korekto, ok, ok. Si mi meta. Pero esei ta esei ta esei ta hasi huntu ku Monica. Monica i Tei hasi huntu. Tremendo. Pero es e e guy aki mes e ta e ta un gran atleta i e ta bai bin duna training e ful e semana ta duna trainings tambe i ta bai bin hendenan di otro pais tambe ta train i e competencia ta bai ta basta bon tambe. Pasobra esei nos eigenlijk mester un trainer di un nivel halto ku por trek e muchanan ariba i tambe hopi fogeo. Pasobra ku fogeo bo ta bai mas dilanti. Korekto. Televidente ke honor awe. Wak e mucha aki. Fe chikito. E tabata un homber, un di e fuertenan ku nos tabatin keda ku mira e awe komo entrenador. Mi ta kere e muchanan por siña hopi for di djele. Stuart, nos kere deseá bo tur klase di éksito pasobra ku berdaderamente bo tin un nòmber kaba marká den e mundu di taekwondo aki na Aruba i awor kinan bo ta purba marka un nòmber komo entrenador. Mi nos ta kere ku bo por pasobra ku bo background ta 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 pusha bo den tal direccion. Televidente, awe den Time Out, ke gran honor, nos amigo Stuart Smith, un di e internacionalnan di Aruba. Danki Stuart.